stare, piękne poezjowanie. A w Skamandrze znalazłem taki wiersz zapomnianego poety Stanisława Dziesielczuka. Czytam go, bo jest na pograniczu dwóch światów: śmierci pewnej i życia po śmierci. O tamtej stronie. Może i śniłem, już dziś nie pamiętam, lecz tamta strona była moim światem. Stały tam twory inne niż zwierzęta, nad śródziemnego nieba płynnym płatem. Stały, kiwały rękami licznymi, z których zielone płaskie palce rosły. Wołany nieraz odchodziłem z nimi, to w błękit górny, to w ten mniej wyniosły. Lubiłem słuchać, jak w dolnych niebiosach grają nieludzkie palce w chwiejnym ruchu, jak się tych dźwięków rozpryskuje rosa w najcichsze łkanie muzycznych okruchów. Aż raz, gdym usnął, świat się nagle zmienił. Niby ten sam był, ale obcy toną. Nad niemem tkwili ludzie przerażeni. Mówili rzeka, mówili utoną. Wiersz Stanisława Dziesielczuka. Ciekawe, czy gdzieś go w jakichś spisach poetów jeszcze znajdziemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie Piotrze.